Хомус үгүс норуокка аатырбыт музыкальнай инструмент. Ол гынан баран саха хомуһа ырааһынан, тыына уһунунан аан дойдуга аатырбыта. Бороҕоннооҕу улуус историятын музейыгар Хомус куттаах Уус Алдан уустара диэн ураты быыстапканы Хомус түмэлэ туруорда. Ол курдук биһиги улууспутугар талааннаах маастардар үгүстэр. Холобура, Саха Республикатын норуотун маастара Уус Алдан улууһун Бэт Ууһун нэһилиэгиттэн төрүттээх Герман Гаврильевич Бурцев Кэрэмэн Уус. Кэрэмэн Уус хомус ууһунан 1973 сыллаахтан дьарыгынан саҕалаабыта. 1991 сылтан араас таһымнаах күрэхтэргэ кыттан кыайыылаах үрдүк аатын ылары ситиспитэ. Кини оҥорбут дьүрүскэн хомустара аан дойдуга аатыран өрөспүүбүлүкэбитин элбэхтэ ааттаппыта. Ону таһынан бу көрөр хомустарбыт тас дойдуларга Францияҕа, Канадаҕа, Германияҕа, Америка холбоһуктаах штаттарыгар экспозицияҕа турбуттара. Кэрэмэн Уус 2011 сыллаахха норуоттар икки ардыларынааҕы сэттис хомус конгреһыгар кыттыбыт үлэтин көрөҕүт. Бу үлэтинэн кини «Лучший хомус мира» күрэххэ «Лучший комплект хомусов» номинацияны ылары ситиспитэ. Билигин Кэрэмэн Уус оҥорбут хомустарыттан оонньоон иһитиннэриэ. Көрөргүт курдук хас биирдии хомус ууһа бэйэтэ туспа буочардаах, бэйэтэ туспа матыыптаах. Ол курдук бу көрөр хомуспут биһиэнэ икки дорҕоону таһаарар. Бастакы дорҕооно Бу манна бары көрөрбүт курдук бороһууна баар. Бу бороһууна көмөтүнэн биһиги иккис дорҕооммутун таһаарыахпыт. Ол таһаарарбытыгар ыламмыт баттыыбыт. Ортоку баар тылын бу баттыыр. Уонна салҕыы оонньуубут. Кэрэмэн Уус бу курдук соҕотох эриэккэс ханна да хатыламмат хомуһун тыаһын иһиттибит. Салгыы биһиэхэ бардахпытына, сахалартан биир бастыҥ хомус ууһа Семен Иннокентьевич Гоголев Амынньыкы Уус төрөөбүтэ 100 сылыгар анаан Кэрэмэн Уус оҥорбут хомуһа. Бу хомус үрүҥ көмүстэн Амынньыкы Уус мэтириэтэ киэргэллээх. Быыстапкаҕа Уус Алданнар өссө биир киэн туттар ууспут, ураты талааннаах биллэр Саха Республикатын норуотун маастара, Россия тимир уустарын ассоциациятын чилиэнэ, Саха Республикатын тимир уустарын сойууһун бэрэссэдээтэлэ Готовцев Роман Ильич Мындыр Уус оҥоһуктарын көрөҕүт. Кини республикаҕа эрэ буолбакка, тас дойдуларга бастыҥ хомус ууһунан биллэр. Аан дойдуга аатырбыт лыҥкынас тыастаах мындыр уус хомуһун иһитиннэрэбин. Быыстапканы киэргэтэр Бэт Ууһун нэһилиэгиттэн төрүттээх Александр Шепелев үлэлэрэ. Кини норуот маастара Бурцев Герман Гаврильевич Кэрэмэн Уус үөрэнээччитэ буолар. 2005 сылтан хомус оҥоруутунан дьарыктанар. 2019 сыллаахха Возродим монгольский хелхур диэн республикатааҕы хомус уустарын ассоциациятын кыттыылааҕа. Ону таһынан кини оҥорор хомустара республикатааҕы күрэхтэргэ үрдүк сыанабылы ылбыттара. Александр Шепелев хомустартан ураты саха быһаҕын, батыйаны, анньыыны оҥорор. Салгыы истиэххэйин Александр Афанасьевич оҥорбут хомуһун тыаһын. Бу хомус уһун киэҥ тыынынан уратылаах. Маарын этэн аһарбыппытын курдук, хомус араас омукка аатырбыта. Ол курдук эһиги иннигитигэр монгол хомуһун тыаһын иһитиннэриэхпит. Бу курдук хомус түмэлэ туруорбут хомус куттаах Уус Алдан уустара быыстапкаҕа талааннаах биир дойдулаахтарбыт оҥорон таһаарбыт лыҥкынас тыастаах хомустарын сырдаттыбыт. Болҕомтоҕут иһин махтал!